الله لرضا إله شفاعة رسول الله وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وإلى جميع أزواجه وذريته والصحابة والقرابة والتابعين وإلى جميع الأولياء والشهداء والصالحين العلماء الفقهاء والمحدثين والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وإلى والدينا ومشايخنا وأحبابنا وجميع المسلمين نسأل الله البركة والسلام والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirmu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Bismillahi tahassanna billah. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah. Bismillahi la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Hakim, ya Fattahu ya Mubin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami perhimpunan yang diberkati lagi dirahmati. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman maghfura. Dan jadikanlah ya Allah perpisahan kami selepas majlis ini sebagai perpisahan yang mendapatkan pengampunan dan pemeliharaanmu. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Yang berbahagia, yang kami muliakan, Tuan Pengurus Masjid, Tuan-tuan Imam, Tuan-tuan Bilal, dan seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Al-Bukhari, muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan, ahli jemaah salat subuh, ahli majlis ilmu yang sama-sama mengharap ridha Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan pagi hari yang mulia ini. Pagi hari ke-29 daripada bulan Rajab. Betul ya? 29, Masya Allah, tak terasa. Sekejap lagi insya Allah kita akan berjumpa dengan bulan Ramadan yang mulia. Semoga Allah senantiasa memberkati kita di beberapa hari yang tersisa daripada bulan Rajab. Allah berkati usia kita di bulan Sya'ban, dan semoga Allah panjangkan umur kita dijumpakan dengan bulan Ramadan al-Mubarak. Amin. Allahumma ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah tuan-tuan, pada pagi hari yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengurniakan kepada kita peluang hidup di atas muka bumi ini. Allah masih bangunkan kita daripada tidur kita. Allah masih bangunkan kita daripada mati kita yang sementara. Yang alhamdulillah pula ketika bangun daripada tidur kita, alhamdulillah tempat pertama yang kita kunjungi adalah rumah Allah. Alhamdulillah sebentar tadi kita dapat melaksanakan sholat subuh berjamaah, kemudian berzikir, berdoa, dan alhamdulillah saat ini oleh Allah Subhanahu wa taala dipilih kita untuk sama-sama duduk di dalam majlis ilmu, majlis yang insya Allah diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan setiap satu persatu daripada amalan, sholatnya, zikirnya, majlis ilmunya,
infak sedekahnya, silaturahimnya yang kita laksanakan di pagi hari yang mulia ini, insya Allah mudah-mudahan ianya menjadi amal ibadah yang makbulah indallah. Amal ibadah yang semoga diterima di sisi Allah. Amal ibadah yang kita berharap semoga menjadi asbab bertambahnya keberkahan, kebaikan di dalam kehidupan kita. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Dan memang begitulah yang dijanjikan oleh Allah melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa setiap amal ibadah, kebaikan, ketaatan yang kita laksanakan, ianya akan memberi pengaruh positif di dalam kehidupan kita. Diawali dengan bangun daripada tidur kita berdoa, kemudian selepas itu kita berwudu, selepas itu kita datang untuk melaksanakan sholat. Ternyata 3 amalan yang kita laksanakan ini akan menentukan kehidupan kita sepanjang hari. Adakah hari tersebut barokah atau tidak? Apakah hari tersebut semangat untuk melakukan, ya, ada semangat untuk melakukan aktiviti kebaikan atau tidak? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadis, apabila manusia itu tidur, maka setan akan mengikatnya dengan 3 ikatan. Apabila manusia itu tidur, maka setan akan datang mengikatnya dengan 3 ikatan. Maka 3 ikatan ini ketika kita bangun daripada tidur, 3 ikatan setan ini pastikan kita memutusnya, pastikan kita merungkaikannya. Macam mana kita memutuskannya? Rasulullah SAW katakan, apabila seseorang itu bangun daripada tidur, dia baca doa, dia berzikir kepada Allah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, in halat uqdah, maka 1 ikatan daripada ikatan setan itu akan terputus. Manakala yang kedua, apabila seseorang itu, ya, bangun daripada tidurnya, selepas dia berzikir, kemudian dia ambil air sembahyang, dia sempurnakan air sembahyangnya, maka menyempurnakan wudu ini termasuk 1 amalan yang akan menggugurkan dosa. Ya, ada termasuk daripada amalan yang akan menggugurkan dosa. Di waktu pagi, di waktu yang sangat sejuk, kita ambil wudu dan wudu kita sempurnakan, itu akan menjadi asbab pengampunan dosa. Selain daripada itu, inhalat uqdah thaniyah, akan memutuskan ikatan setan yang kedua. Ya, semakin seseorang itu sempurna wudunya, berarti semakin elok usaha dia untuk meraih keberkatan pada hari tersebut. Manakala kata baginda Nabi, ikatan setan yang ketiga akan terputus idza qoma yusolli, apabila seseorang itu bangun dan kemudian dia sholat. Nah, 3 amalan yang insya Allah alhamdulillah kita sudah laksanakan. Yang pertama dengan doanya, zikirnya. Yang kedua dengan wudunya yang sempurna. Yang ketiga dengan sholat, sama ada tahajud, witir, qobliyah atau sholat subuhnya. Masya Allah, 3 ikatan setan tersebut akan terputus. Apa hasilnya? Kata baginda Nabi, apabila seseorang bangun daripada tidur tadi melaksanakan 3 amalan tersebut, maka asbaha thayyiban nafsi nasyiton, maka dia akan berada pada pagi hari tersebut, pada hari tersebut thayyiban nafsi, insya Allah sepanjang harinya jiwanya akan ada ketenangan, ya, ada ketentraman, ada sakinah, ya, thayyiban nafsi, sepanjang harinya dia akan berada dalam thayyiban nafsi, hatinya tenang. Ya, kata para ulama, thayyiban nafsi ini juga maknanya adalah orang tersebut akan berada dalam penjagaan Allah, dijauhkan daripada pelbagai musibah yang boleh menyusahkan hatinya. Maka oleh itu, Masya Allah, sholat subuh yang kita laksanakan, ya, yang mudah-mudahan Allah istiqomahkan kita, anak istri kita untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah. Selain ia merupakan amal ibadah yang menjadi pembeza antara orang muslim dengan orang-orang munafik. Ya, asqalu sholat alal munafikin sholatul isya wa subah. Sholat paling berat bagi orang munafik melakukannya adalah sholat isya dan sholat subuh. Yang alhamdulillah, Masya Allah, ya, sekarang ada gerakan sholat subuh macam sholat Jumat, di mana-mana tempat dilaksanakan. Semoga ianya bukan hanya bersampena saja, bukan hanya semangat yang
kadang naik, kadang turun, tapi semoga berterusan, berkekalan sehingga akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, ianya juga sholat subuh merupakan amal ibadah yang besar pahalanya. Yang kata baginda Nabi, man sholat subha fi jamaah faka'annama sholat laila kullah. Siapa sholat subuhnya berjamaah, pahalanya sama seperti seseorang itu sholat sunnah sepanjang malam. Siapa di antara kita yang mampu sholat sunnah sepanjang malam? Tarawih kalau ada 23 dengan 8 pun ramai pilih 8. Masya Allah. Nah, sholat sunnah sepanjang malam tak mampu di bulan Ramadan yang begitu mulia pun ternyata kita tak mampu nak menyempurnakan sepanjang malam dengan sholat sunnah. Allah berikan pahala besar untuk umat ini dengan sholat subuh berjamaah, akan mendapatkan pahala sholat sunnah sepanjang malam. Bahkan kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, aku lebih menyukai sholat subuh berjamaah daripada sholat sunnah sepanjang malam. Ungkapan itu Sayyidina Utsman katakan kepada seorang sahabat Nabi, ya, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pada pagi hari itu ditengok oleh Sayyidina Umar, di mana nih Fulan bin Fulan ini tak nampak nih. Ya, selalunya ada sholat subuh berjamaah, hari ini kok tak nampak sholat subuhnya. Maka didatangilah oleh Sayyidina Umar, ini pemimpin yang luar biasa, ya. Beliau memerhatikan sampai dalam bab ibadah pun diperhatikan. Ini Fulan bin Fulan kemana nih? Sholat subuh tak nampak, selalunya nampak di depan, hari ini tak nampak. Maka didatangi ke rumahnya, takut sakit atau ada urusan apa. Maka didatangi ke rumah sahabat tersebut. Ketika sampai ternyata jumpa dengan ibundanya, ditanya, mana Fulan bin Fulan anak puan? Kata ibundanya, anak saya semalam sholat sunnah sepanjang malam. Akhirnya mungkin sebelum dekat waktu subuh tadi terserang mengantuk. Akhirnya dia terlepas daripada sholat subuh berjamaah ke masjid. Kata Sayyidina Umar, sungguh sholat subuh berjamaah, aku melakukan sholat subuh berjamaah itu lebih baik daripada aku sholat sunnah sepanjang malam. Masya Allah. Ya, selain daripada itu, sholat subuh, ya seperti yang kita sebutkan, bahwa ya orang yang pagi harinya mengawali dengan sholat subuh, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada dia ketenangan hati. Artinya dijauhkan dari musibah. Subhanallah, ternyata sholat subuh ini memberi peranan, ya, akan menjadi penjaga insya Allah sepanjang hari kita dari musibah. Apa kata Nabi dalam hadis? Man sholat subha fi jamaah fahuwa fi dhimmatillah. Orang yang sholat subuh berjamaah, orang tersebut akan berada dalam penjagaan Allah, perlindungan Allah. Masya Allah. Bahkan dahulu Al-Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi, seorang pemimpin zalim di masanya, ya, dia suka membunuh lawan-lawan politiknya. Siapa tak sepaham dengannya akan dibunuh, dipenjara akan dibunuh. Ya, termasuk yang masyhur dibunuh adalah Sayyidina Sa'id bin Jubair, salah seorang ulama besar dari kalangan tabi'in masa itu. Dibunuh oleh Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi. Tapi Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi ini, tuan-tuan, ya, dia kalau nak bunuh orang, ya, dia tak akan bunuh orang yang bangun sholat subuh berjamaah. Jadi kalau orang tuh mau dibunuh, dibiarkan ya dia sholat bersendirian. Masya Allah. Ya, kenapa? Karena dia khawatir. Dia tahu hadis. Cuma Masya Allah, tidak apa, kekhawatiran tuh ada, rasa takut tuh ada. Ketika dia ada orang, ya, mau membunuh seseorang, tanya, sholat subuh tak pagi tadi berjamaah atau sholat subuhnya? Tidak. Itulah yang akan dipancung, ya, akan dibunuh. Tapi kalau dia sholat subuh ditunggu sampai esok, baru dia laksanakan pembunuhannya besok. Masya Allah. Ini kezaliman yang dilakukan oleh Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi. Baik. Ini yang pertama, Masya Allah. Jadi siapa yang pagi harinya mengawali dengan amal ini, dijaga hatinya. Hatinya akan berada dalam ketenangan, artinya dijauhkan daripada musibah. Ya, Masya Allah. Zikir-zikir yang kita laksanakan, ayatul kursi yang sebentar tadi kita baca selepas sholat. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa membaca ayatul kursi, maka antara dia dengan surga tidak ada pemisah kecuali kematian. Dalam riwayat yang lain, barang siapa membaca ayatul kursi ba'da sholat, maka ayatul kursi tadi akan menjadi penjaganya sehingga sholat yang berikutnya. Dibaca selepas sholat subuh, penjaga sehingga zuhur. Dibaca selepas zuhur, akan menjadi penjagaan sehingga sholat asar. Dan begitulah seterusnya. Belum lagi ada amalan-amalan lain satu persatu. Seperti yang tadi dibaca oleh Tuan Imam kita, Bismillahilladzi
la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, dan zikir-zikir yang lain yang satu persatu zikir tersebut juga memberi peranan akan menjadi asbab penjagaan seseorang daripada musibah. Masya Allah. Maka inilah hubung kait antara kenapa Nabi katakan siapa yang mengawali paginya dengan zikir, siapa yang mengawali paginya dengan wudhu, siapa yang dengan wudhu yang sempurna mengawali paginya dengan sholat, maka kata baginda Nabi SAW, pagi hari tersebut dia akan merasa dalam ketenangan. Ya, berada dalam ketenangan. Thayyiban nafsi, hatinya tenang, hatinya nyaman, hatinya tentram. Thayyiban nafsi nasyiton, dan sepanjang hari tersebut orang tersebut akan berada dalam keadaan semangat untuk melakukan kebajikan baik yang berhubungan ibadah mahdhah ataupun ibadah ghairu mahdhahnya, termasuk mencari semangat untuk mencari nafkah. Kenapa? Karena bagi orang beriman mencari nafkah itu adalah tanggung jawab, adalah kewajiban, adalah satu yang ada nilai pahala di dalamnya insyaallah. Baik, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap ridha Allah. Sebaliknya, kata baginda Nabi, wa illa, tetapi sebaliknya, jika seseorang bangun tidurnya, ternyata Masya Allah dia tidak ingat kepada Allah. Yang dia ingat bisnisnya, yang dia ingat kerjanya, yang dia ingat adalah dunia. Bangun daripada tidur, membaca doa bangun tidur pun tak baca. Sholat pun tak. Masya Allah, bangun tidurnya meninggalkan amal kebaikan, apalagi kalau meninggalkan sholat subuhnya. Na'udzubillah, kata baginda Nabi, asbaha khabithan nafsi kaslanan, maka orang tersebut bangun saja daripada tidurnya atau sepanjang hari orang tersebut akan berada dalam khabithan nafsi, hatinya tidak ada ketenangan, hatinya khabith itu artinya buruk. Khabith itulah kata-kata yang diambil daripada a'udzubika, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Jadi khabith itu sesuatu yang jelek, hatinya akan rosak, hatinya dalam keadaan tidak nyaman, hatinya Masya Allah akan terbelenggu dengan belenggu-belenggu syaitani, sehingga kaslana, dia akan malas, berat anggota tubuhnya bergerak untuk melakukan ketaatan dan juga untuk hal-hal yang lainnya. Masya Allah. Maka daripada riwayat ini, sambungan riwayat ini menunjukkan bahwa Masya Allah ternyata kebaikan, ketaatan, ibadah yang dilakukan seseorang itu akan memberi kesan kepada kebaikan, akan memberi kesan kepada kehidupannya. Masya Allah. Maka oleh itu, Masya Allah, kalau kita ingin mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat, tidak ada jalan untuk mencapai kebaikan dunia dan akhirat kecuali dengan jalan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah, atau bahasa kita takwa, inilah yang dengannya kita akan meraih kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Satu persatu daripada amal ibadah yang kita laksanakan, dia boleh mendatangkan kebaikan dunia dan akhirat kita. Silaturahim yang kita kerjakan akan menjadi asbab Allah panjangkan usia kita, Allah panjangkan umur kita, Allah berkati harta kita. Man sarahu, kata Nabi, barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, diberkahkan, diluaskan rezekinya, falyasil rahimah, hendaklah dia menyambung silaturahim, hendaklah dia buat hubungan yang terbaik dengan hamba-hamba Allah, wabil khusus dengan orang-orang yang ada hubungan kerabat dengannya, wabil khusus lagi dengan mak ayahnya, dengan guru-gurunya. Bagaimana mungkin seseorang itu akan mendapatkan keberkatan hidup kalau ternyata pintu keberkatan hidup, yakni orang tua, disia-siakan. Disia-siakan. Man baga walidayhi tubalahu zadallahu fi umri. Siapa yang berbakti kepada kedua orang tuanya, tubalahu, keuntunganlah baginya, zadallahu fi umri,
ya Allah akan tambahkan umurnya, Allah akan tambahkan keberkatannya. Tengok saja orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya keluasan rezeki, Allah berikan kepadanya kemudahan segala urusan, mesti orang tersebut punya hubungan yang terbaik dengan mak ayahnya. Punya hubungan yang baik dengan hamba-hamba Allah, jaga silaturahim dengan hamba-hamba Allah, sehingga Masya Allah asbab itu oleh Allah diberkatkan kehidupannya. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang sama-sama mengharapkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Baik. Ya, begitu juga ya kebaikan, ya semua kebaikan termasuklah daripada ketakwaan itu adalah meninggalkan maksiat. Dan inilah tingkat ketakwaan yang tinggi. Bahkan kata para ulama, untuk melakukan ketaatan itu mudah, meninggalkan kemaksiatan itu yang susah. Melakukan ketaatan itu susah, tetapi yang lebih susah adalah meninggalkan kemaksiatan. Ya, meninggalkan kemaksiatan. Ya, semua orang boleh melakukan ketaatan, tetapi yang dapat meninggalkan kemaksiatan hanya hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, di dalam kemaksiatan itu ada keburukan. Di dalam kemaksiatan itu ada kesan negatif. Ya, bukan hanya akhirat, ya, bukan hanya dosa, bukan hanya siksa di kubur, bukan hanya nanti Masya Allah siksa di nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Justru ketika di dunia, dosa-dosa itu juga akan memberi pengaruh negatif. Kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ya, setidaknya ada 3 perkara, ada 5 perkara yang akan ditimbulkan, ya, ada 5 perkara negatif yang akan dihasilkan daripada dosa yang dikerjakan oleh seseorang. Antaranya dosa itu akan, ya, menggelapkan, menghilangkan, menggelapkan daripada wajahnya, seri wajahnya, ya, sehingga asbab itu, ya, orang tidak ada rasa respect, tidak ada rasa cinta ke dalam hati seseorang. Berbeza dengan ketaatan. Ketaatan itu Masya Allah akan mendatangkan cinta Allah. Kalau seorang sudah dicintai oleh Allah, hamba-hamba Allah akan cinta kepadanya. Ya, idza ahabballahu 'abdan, dalam satu riwayat Nabi SAW bersabda, apabila Allah Subhanahu wa taala menyukai seorang hamba, maka Allah akan sampaikan kepada malaikat Jibril bahwa Allah suka, Allah cinta kepada fulan bin fulan fahibbah. Maka Allah perintahkan malaikat Jibril untuk mencintainya. Maka malaikat Jibril pun akan mencintainya. Apabila malaikat Jibril, ya, selepas itu malaikat Jibril akan mengumumkan, mengiklankan, menyampaikan, memviralkan kepada malaikat-malaikat di langit. Kata malaikat Jibril, Allah mencintai fulan bin fulan. Aku mencintai fulan bin fulan. Maka kalian wahai semua penduduk langit, cintailah fulan bin fulan. Fa'ahibbu, cintailah. Maka semua malaikat-malaikat Masya Allah mencintai fulan bin fulan tersebut. Tanda fulan tersebut, seseorang tersebut dicintai oleh Allah, dicintai oleh malaikat, dicintai oleh seluruh malaikat-malaikat yang di langit. Tandanya adalah ulqiyal qabul fil ardh. Akan nampak orang tersebut dicintai oleh ramai. Ya, dicintai oleh ramai. Artinya dicintai oleh ramai dalam kebaikan. Ya, bukan di dalam keburukan. Dicintai oleh hamba-hamba Allah, dicintai oleh orang-orang soleh, dicintai oleh para ulama, dicintai oleh orang-orang yang baik. Masya Allah, dicintai oleh ahli-ahli masjid. Itu tanda seseorang itu ada dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya Masya Allah, ya, kemaksiatan itu akan menghilangkan, ya, seri wajah, ya, sehingga, ya, akan tidak ada perasaan kasih di antara satu dengan yang lain. Yang kedua, kata Sayyidina Ali, dosa kemaksiatan itu akan apa? Tud'iful tuhinu anil ibadah, yang akan menggelapkan hati, yang akhirnya akan melemahkan ibadah. Menggelapkan hati yang kemudian akhirnya akan melemahkan dari ibadah. Sehingga salafun saleh dahulu, ya, mereka apabila terlepas daripada sholat tahajud, terlepas daripada sholat subuh berjamaah, maka mereka tidak akan menyalahkan waktu, tidak akan menyalahkan keadaan. Kalau kita
Tuhan kenapa semalam tak sholat subuh? Oh, tak sholat subuh berjamaah. Oh, semalam lambat tidur. Oh, semalam busy, sibuk, penat. Akhirnya Masya Allah, malam pukul 2, pukul 3 baru tidur. Akhirnya itulah terlajak. Tak sempat sholat subuh berjamaah. Sholat subuh di rumah saja. Masya Allah, kita akan menyalahkan waktu, menyalahkan keadaan. Salafun soleh apabila mereka terlepas daripada sholat malam, terlepas daripada sholat berjamaah, mereka katakan, kami mohon ampun kepada Allah dan kami khawatir mungkin ini karena dosa-dosa kami, karena kemaksiatan yang kami lakukan yang menyebabkan kami terlepas, terhalang ya daripada melakukan sholat malam dan sholat berjamaah. Masya Allah ya. Karena Sayyidina Ali katakan tadi, maksiat itulah yang akan melemahkan ibadah. Maka Masya Allah sebentar lagi tuan-tuan kita akan menghadapi bulan Ramadan. Sekejap lagi kita akan berjumpa dengan dalam kurang 1 bulan lagi. Ya, kita akan jumpa dengan bulan Ramadan, bulan yang pahala dilipat gandakan oleh Allah, yang sunnah menjadi wajib, yang wajib 70 kali ganda, bulan yang di dalamnya penuh rahmat Allah, di dalamnya ada ampunan Allah, yang di dalamnya ada kelepasan daripada neraka Allah, bulan yang di dalamnya ada Lailatul Qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan. Maka oleh karena itu sebelum Ramadan tiba ini tuan-tuan, pastikan kita bersihkan hati kita, bersihkan jiwa kita, sucikan jiwa kita daripada segala kotoran-kotoran hati, segala dosa dan kemaksiatan. Ya, sepanjang tahun tak boleh kita buat maksiat, di bila-bila masa tak boleh kita melakukan kemungkaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi 1 bulan terakhir menuju Ramadan, usaha kita kena lebih untuk meninggalkan dosa, untuk meninggalkan kemaksiatan. Karena seperti yang Nabi katakan dalam hadis, apabila seorang hamba itu melakukan dosa, apabila seorang hamba itu melakukan kemaksiatan, maka akan ditimpakan titik hitam ke dalam hatinya. Semakin banyak dosa, maka semakin banyak titik hitam. Semakin banyak titik hitam artinya semakin gelap hatinya. Semakin gelap artinya semakin busuk hatinya, semakin rosaklah hatinya. Kalau begitu keadaan kita ketika sampai kepada bulan Ramadan, na'udzubillah, nanti masuk bulan Ramadan tidak ada kekuatan untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Akan kekal dalam kesia-siaannya, akan kekal di dalam kelalaiannya, bahkan mungkin dalam Ramadan pun tetap dalam kemaksiatan kepada Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Orang yang seperti itu celaka. Orang yang jumpa Ramadan tapi dia tetap dalam kelalaiannya, tetap dalam kesia-siaannya, tetap dalam kemaksiatannya, ya, sehingga Ramadan berakhir bukannya dia dapat ridha Allah, ya, ampunan Allah pun dia tidak dapat. Ya, bukannya dapat kelepasan dari neraka, ampunan Allah pun dia tak dapat. Rasulullah sabdakan dalam hadis, asyaqi, semoga kita tidak termasuk dalam golongan ini. Asyaqi, kata Nabi, orang yang binasa, orang yang celaka. Man adraka Ramadan, orang yang diberi peluang berjumpa dengan Ramadan, falam yughfar lahu, tetapi berakhir Ramadan dalam keadaan tidak mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik. Kenapa? Seseorang itu bulan Ramadan tak beza dengan bulan-bulan lain, tetap dalam kelalaiannya, kesia-siaannya. Mungkin saja karena tadi sebelum Ramadan tiba dia tetap dalam kemaksiatan, sehingga hatinya gelap, hatinya rosak. Itulah yang menyebabkan dia tak dapat sentuhan rahmat, sentuhan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan, ini yang kedua. Kata Sayyidina Ali bahwa kemaksiatan itu akan menggelapkan hati dan melemahkan ibadah. Ya, sudah 3. Menghilangkan kecerahan wajah, ya, kesolehan daripada wajahnya. Yang kedua, akan menggelapkan hati. Yang ketiga, akan melemahkan daripada ibadah. Yang keempat, tud'iful jism, akan melemahkan tubuh badan. Masya Allah, kemaksiatan yang dikerjakan itu bukan hanya berpengaruh kepada kebaikan, ya, bukan berpengaruh kepada yang kita sebutkan akhirat saja, tetapi justru Masya Allah tubuh seseorang itu akan lemah, bahkan ya mungkin berpenyakitan sebab karena maksiat yang dikerjakan. Tetapi jangan kita kata kalau ada orang sakit itu orang itu banyak maksiat.
banyak dosa, tak. Ini untuk diri kita. Apabila ya Masya Allah ya kita ternyata diberikan penyakit, maka kita sangkakan, kita istighfar banyak-banyak, kita mungkin karena dosa-dosa kita akhirnya mendapatkan penyakit tersebut. Masya Allah. Ada seorang di sini disebutkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Di sini disebutkan ada seseorang yang Masya Allah diberikan kurnia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umurnya sehingga lebih daripada 100 tahun. Tetapi Masya Allah badannya masih segar, ya, matanya masih celik, ya, Masya Allah, ya, masih diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ditanya, wahai fulan bin fulan, ya rajul, wahai fulan bin fulan, bimanil tahadihi, dengan apa kamu mendapatkan karunia panjang umur, ya, kesehatan tubuh badan, kesehatan mata, penglihatan, sehingga Masya Allah penglihatannya masih elok, pendengarannya juga masih elok. Selalunya orang semakin umur bertambah, ya, pendengaran berkurang, ya, Masya Allah penglihatan berkurang, ya, bercakap pun berkurang. Tapi orang ini Masya Allah oleh Allah diberikan kelebihan tubuh badan yang segar, sehat afiat, ya, pendengaran elok, Masya Allah pandangan juga elok. Bimanilta, dengan apa kau dapatkan ini? Maka orang tadi katakan, hafidnahu fis sigar fahafidhanallahu fil kibar. Kami ketika muda dahulu, kami jaga anggota tubuh kami daripada maksiat, sehingga ketika kami dewasa, ketika kami berumur, tubuh badan kami dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubuh badan kami dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Beliau meyakini itu karena keberkatan yang usaha beliau dahulu, mungkin karena menjaga dirinya daripada dosa dan kemaksiatan. Masya Allah, di Indonesia, di Pontianak, tuan-tuan, ada seorang Hubabah Syarifah, salah seorang wanita dzurriyyah daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dikenali namanya dengan Syarifah Anisa. Umurnya Masya Allah sekarang lebih daripada 120 tahun. Yang subhanallah, ya, beliau masih baca Quran, ya, dengan masih segar lah, segar bugar, Masya Allah, ya, nampak sehat, kemudian juga baca Quran, masih tidak menggunakan sepi mata dan lain sebagainya, Masya Allah. Dan ikut cerita yang diceritakan oleh sahabat-sahabat yang sudah jumpa dengan beliau, ternyata Masya Allah hari-harinya penuh dengan ibadah. Dikatakan sudah berpuluh tahun tak boleh tidur malam. Ya, tak boleh tidur malam itu maksudnya apa? Kalau kita tak boleh tidur malam itu mungkin penyakit. Beliau ini tak boleh tidur malam. Kenapa? Karena malamnya itu digunakan untuk ibadah. Separuh malamnya digunakan untuk baca Quran, separuh malamnya lagi digunakan untuk sholat sunnah. Masya Allah. Bila rehatnya pagi. Beliau lepas masuk waktu duha, lepas selesai, lepas isyraq dan sebagainya, beliau rehat. Ya mungkin 1-2 jam, bangun kembali, lanjut dengan sholat duha. Itulah aktiviti yang dikerjakannya. Masya Allah. Ini contoh atau keadaan bagi orang yang masih hidup di zaman sekarang, bukan cerita yang saya ceritakan tadi, tapi masih orangnya masih hidup sampai sekarang. Ya, Masya Allah. Ya, boleh tengok di Facebook dan sebagainya, ada dipiralkan. Masya Allah. Ini menunjukkan seperti yang disebutkan oleh Sayyidina Ali, bahwa Masya Allah dengan maksiat itu akan menjadi seseorang itu, ya, dilemahkan tubuh badannya. Sebaliknya dengan ketaatan, Allah akan berikan kekuatan fisik kepada orang tersebut. Dan terakhir Masya Allah, kemaksiatan itu akan tudayyiqu rizq, akan melemahkan, akan menyempitkan, menjadi asbab sempitnya rezeki. Ya, menjadi asbab sempitnya rezeki. Ya, Masya Allah. Dalam bahasa hadis Nabi SAW katakan, innal abda la yuhramu min rizqihi bidzambin kana yusibuh. Seorang hamba akan terhalang daripada rezeki disebabkan karena dosa maksiat yang dikerjakannya. Ya, terhalang daripada rezeki sebab karena dosa dan kemaksiatannya. Maka sebaliknya, melakukan ketaatan, melakukan ibadah kepada Allah, ia akan menjadi asbab keberkatan rezeki. Harta yang diinfakkan, harta tadi akan bertambah. Ya, mana kosomalun min sodakoh, Nabi katakan harta tak akan berkurang sebab sedekah. Bal yazdad. Bahkan harta tadi akan bertambah dan bertambah. Bahkan termasuk yang dilihat oleh baginda Nabi SAW pada malam Isra dan Mi'raj adalah seseorang yang Masya Allah kumpulan manusia yang mereka menanam, kemudian mereka menuai hasilnya. Ketika mereka menuai hasil di tempat yang kedua,
tempat yang pertama sudah tumbuh kembali. Maka Nabi tanya kepada malaikat Jibril, siapa mereka itu wahai Jibril? Malaikat Jibril katakan, mereka itu adalah umatmu yang berjihad fisabilillah, dilipat gandakan pahala bagi mereka 700 kali ganda, dan mereka itu adalah orang-orang yang bersedekah. Dan itu sesuai dengan hadis ayat Allah Subhanahu wa taala firmankan, mathalul ladzina yunfikuna amwalahum fisabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Masya Allah. Jadi amalan sedekah melipat gandakan pahala, melipat gandakan menjadi asbab terbukanya pintu-pintu rezeki. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan, bahkan rezeki, ya, rezeki termasuklah di dalamnya adalah penjagaan Allah. Ya, ketika seseorang itu mampu meninggalkan kemaksiatan, ya, maka kemaksiatan yang ditinggalkan itu akan menjadi asbab kekuatan untuk dia melakukan ibadah. Ya, Nabi SAW katakan, siapa yang meninggalkan kemaksiatan karena rasa takutnya kepadaku, Allah akan gantikan kelezatan maksiat itu dengan kelezatan taat yang dia akan rasakan di jiwanya sepanjang hayatnya. Ketika ada seseorang, Masya Allah, ternyata diuji oleh Allah hampir melakukan maksiat, saat itu dia Masya Allah justru meninggalkan kelezatan maksiat tadi, Allah akan gantikan dengan nikmat ketaatan yang dia akan rasakan di sepanjang hayatnya. Yang kedua, orang yang mampu meninggalkan kemaksiatan, maka maksiat yang ditinggalkan itu boleh menjadi salah satu tawassul untuk kita berdoa kepada Allah, ya, untuk kemudahan kita, ya. Insya Allah itu termasuk daripada amalan yang akan mendatangkan pertolongan Allah, ya. Ini merujuk kepada kisah 3 orang dahulu yang Nabi SAW ceritakan daripada Bani Israel yang mereka, ya, masuk ke dalam, ya, karena hujan, akhirnya mereka masuk ke dalam sebuah gua, tiba-tiba jatuh batu yang cukup besar yang menghalangi pintu gua sehingga mereka tidak dapat keluar. Maka satu persatu dari 3 orang tadi bertawasul dengan amalnya. Yang pertama bertawasul karena baktinya kepada orang tua, akhirnya pintu batu tadi bergerak sedikit. Yang kedua bertawasul dengan amalnya, yaitu mensedekahkan hartanya kepada, ya, mensedekahkan harta, ya, kepada orang gajinya, kepada orang yang bekerja, kepada orang pekerjanya, ya, yang mana, ya, diceritakan di situ uang gajinya tak sempat diberikan, lalu uang tadi dikembangkan. Setelah uang tadi berkembang menjadi lembu, menjadi unta, kambing dan lain sebagainya, si orang tersebut, ajirnya, orang yang bekerja tadi datang menuntut upah, ya, dan dia katakan semua yang ada di situ milik kamu. Ternyata diambil semua, maka dia berdoa kepada Allah, ya Allah, jika memang ini aku lakukan karenamu, berikan jalan keluar. Maka Allah pun menggerakkan batu tersebut sedikit, tetapi belum mampu untuk mereka keluar dari dalam gua. Akhirnya yang ketiga berdoa kepada Allah, bertawasul dengan apa? Pernah hampir melakukan zina, hampir melakukan dosa besar yakni zina, tetapi karena takutnya kepada Allah akhirnya dia tinggalkan. Maka dia mohon kepada Allah, kalau itu betul ditinggalkan, meninggalkan zina itu aku lakukan semata-mata karena rasa takutku kepadamu, ya Allah, berilah kami jalan keluar. Maka batu tadi pun, ya, bergerak dan menjadi asbab mereka dapat keluar daripada gua tersebut. Masya Allah. Ini kisah yang disebut oleh baginda Nabi menunjukkan hebatnya seseorang yang mampu meninggalkan kemaksiatan. Ya, belum lagi nanti di akhirat orang yang mampu meninggalkan kemaksiatan oleh Allah, antara orang yang akan mendapatkan naungan Allah nanti pada hari kiamat, ya, 7 golongan yang akan mendapatkan naungan Allah nanti pada hari mahsyar adalah orang lelaki yang ketika diajak oleh perempuan melakukan zina, ya, tetapi dia mengatakan inni akhafullah. Masya Allah. Ini luar biasa. Tetapi tuan-tuan, jangan pula kita minta diuji macam tuh. Minta diuji dengan ujian tersebut. Kenapa? Khawatir kita tak mampu untuk melawan ujian tersebut. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan sedikit yang dikongsikan memberi manfaat kepada kita, memberi dorongan, motivasi untuk kita terus meningkatkan ketaatan kita kepada Allah, dan juga terus memberi kekuatan untuk kita terus
menjauhi segala dosa dan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah jadikan kita semua orang-orang yang berjaya di dunia, berjaya di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairan katsiran. Jutaan terima kasih kepada pihak pengurusan masjid yang sudi menjemput, memberi ruang peluang kepada Al-Fakir untuk berkongsi pada kesempatan pagi hari yang mulia ini, yang alhamdulillah tahun lepas subuh juga dapat berjumpa dengan tuan-tuan ya. Alhamdulillah tahun ini datang Bali, alhamdulillah boleh jumpa lagi dengan tuan-tuan puan-puan sekalian. Sebelum mengakhiri majelis ini tuan-tuan, tadi kita ada bawa tabung daripada madrasah bagi tuan-tuan yang berhajat nak membantu operasional ma'had, boleh masukkan dalam tabung yang disediakan. Sedikit banyak infak daripada tuan-tuan itu sangat membantu kami. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima. Allah berkati harta yang diinfak, Allah berkati harta yang disimpan. Amin ya rabbal alamin. Yang keduanya tuan-tuan, alhamdulillah kita saat ini masih meneruskan pembinaan madrasah, dan ini gambar terbaru 21 Agustus 2023, di mana kalau tuan-tuan masih ingat masa tahun lepas kami datang, bangunan atas ini tingkat 3 ini belum ada lagi. Alhamdulillah sekarang sudah ada dan sekarang sudah bagus selesai finishing. Hanya belum ada tingkap, pintu dengan elektrik saja belum ada, ya bekalan elektrik. Kemudian alhamdulillah saat ini kita sedang usaha nak teruskan pembinaan rumah guru di belakang masjid ya. Maka oleh itu pada pagi hari ini kita buka peluang mengajak, mengalu-alukan tuan-tuan untuk berwakaf di madrasah kami, yaitu Pondok Pesantren Darul Ansor, di mana di Majalengka ini Jawa Barat Indonesia, ibu negeri dia Bandung. Dari Bandung lebih kurang dalam perjalanan 2 ke 3 jam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi macam mana nak buat wakaf tuh? Di depannya kita ada bawa sijil wakaf, satu lot wakafnya Rm 50 ringgit sahaja. Ya tuan-tuan boleh ambil wakaf ini, niatkanlah untuk diri sendiri, elok lagi niatkan wakaf untuk mak ayah kita, family kita yang sudah kembali kepada Allah. Yakini infak kita Allah sampaikan kepada mereka, dan masya Allah ketika kita buat wakaf infak niatnya untuk mereka, pahala untuk kita tidak akan berkurang ya, insya Allah tetap akan menjadi amal jariah kita. Dan yang kedua, di dalamnya ada ya keberbaktian kita kepada kedua orang tua, yang semoga itu akan menambahkan lagi keberkatan pada harta dan family kita. Amin ya rabbal alamin. Macam mana yang nak berhajat itu, yang nak berhajat boleh nanti selepas majelis ini berhubung dengan kami. Nak buat secara tunai boleh, nak buat secara bank in pun boleh. Bahkan sudah yang sekarang ini sudah kita sediakan QR untuk memudahkan bagi tuan-tuan yang ingin membuat wakaf insyaallah. Setakat itu yang boleh dikongsikan, yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, segala kekurangan daripada diri kami. Aku qauli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna al-fahma wa wafiqna lil amal. Allahumma ya qadhiyal hajat, ya mujibad da'awat, ya rafi'ad darajat, taqdi hawaijana. Ya Allah, tunaikanlah segala hajat kami, hajat mayah kami, hajat guru-guru kami, hajat kaum muslimin yang membantu madrasah kami, hajat dunianya, hajat akhiratnya, bijahi nabiyyika wa rasulika sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Jazakumullah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu